Ja taas on möötynyt kyllä talo. Katunut on pakkana, lumevaip, pimetys. Järjestelmä ne kevät on tarkkanut. Paljut pikkikuit, pidikkutes, veettut, närilliset on väljöntöm urkutest. Alustumis uut aastat. Seda ka harilik suurkõrv hiir. Ladinakeelse nimetusega Cletrionomus rufacanus miki. Rahvakeeli miki hiir. Miki hiir kuulub näriliste seltsi, hiirlaste sugukonda, olles keskmisest närilisest natukene lähedasem liigile, Equus capellus toriensis, rahvakeeli valge tori hobune. Toitub ta enamasti kõrelistest, korvõielistest, kõikvõimalikest seemnest ja muust kättesaadest. Lätisel ütsevad suurkõrvhiired põhimõtte pärast seemneid või sõõ. Neljapäeviti tavatseb Miki peale pärastlõunast kohvi toituda kohvikus Primo, tellides pelmeenid, käsitsi nopitud linaseemnetest, hinge ja hoolega valmistatud käärleotist, rahvakeeli alekokk Premium aitab Mikil valmistada ette pikaks ja karviks suveks. Iga maikuu meelitab Miki hiir oma ainulaadse spetsiifilise lõhnaga emase minihiire oma lähedusse, et asuda paarituma, seda visi pannes aluse liigi säilimisele.